Minon lo gatòt qu'a entendut tot. Un dia, quan dromiva com un esclòp a l'ombra d'un arbo, u, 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 hau, hau, que n'èi hartèra d'aqueste can, a trucas de me córrer au darrèr, un dia que m'a minjat tot viu. Tè la botelha de l'aute dia, Minon qu'a ua idèa de las granas. Sus aquesta potinga que hè vàder eludiar, tan grana e tan hòrta, adiu, e tanben en la béver que't vaderà gran e hòrt. Qu'èram causits a l'escòla, e qu'èri causit a l'ABCD. Que hè paur e qu'ei dròlle en medish temps, perque lo gatòt minja tot sus son passatge. E donc, Elodia, que mingi o qué? Que m'anarà tot hred. Maman, n'èi pas hami. Malurosa, que vas demorar petitina. N'èi pas briga hami, que't disi. La maman d'Elodia a ua idèa. T'espiatz, que va préner aqueste fortificant. Que presentatz lo gatòt d'Elodia, qu'ei creat per Alain Cassagno e illustrat per Monsieur Pezel.